Assalamualaikum rakan. Uroe nyoe jadwal Burit ngedate ngon mak hai. Pajoh bu ngon terasi, ôn ubi teureubôh. Sigohlom jih kan Burit meuranteuk ilèe keu rumoh syedara. Na ôn ubi lôn lakèe lah. Alhamdulillah na saboh beureukat lagèe nyoe. Ulôn na geumè bungong puték lé mak. Paih that keu ngon ôn ubi. Beujak keunoe tapeugöt sambai terasi ilèe. Tatumèh laju siat bawang mirah, bawang putéh, capli ubeut, capli ijo, capli mirah, tomat nyang bèk tuwoe teresen. Nyan, alheuh nyan tahambo laju lam capah lagèe nyoe bèk tuwoe, nyan kon na sira ngon gula aren bacut ka geupéh lé mak lôn. Dang-dang geupéh nyan ilôn lôn crôh eungkôt ngon lôn reubôh teuk ôn ubi ngon bungong puték. Ôn ubi tatik lam beulangöng watèe ie ka meudhok-dhok, meuhan teuk kunèng jih, bèk tuwoe nyoe baking powder bacut. Bah lagoe na ijo warna jih hai. Omen, karab tuwoe micin alami boh limeng nyoe tareubôh siat, alheuh nyan tatik lam sambai teresen. Nyan tapéh lom lagèe nyoe beurata, ôn ubi ka masak tapeuleueng kompor taboh sira bacut. Ka bèrèh tinggai taduek, tapajoh di binéh blang, beumeusaneut, meukeutam mangat alaihem.